Alum kơkuh bơni ană tring ƀu liat. Mông anai kiăng pơdah rŏ ruai mơguah anai. Kơ tơlơi pơhing phrâo anai, gơmơi tơpul hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, lĕ wơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam lu mơta hăng tơlơi rŭng răng. Yua dah hăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀơi ala anai kơ abih bang bruă, yua dah abih bang bruă yua hăng tơlơi hưp ham mrô sa. Dua dơ̆ng tơlơi mưč kơ dăng čar pô dŏ hơdip, lĕ wơ̆t dăng sang anŏ pô mơsĕ mơ̆n. Anŭn bơni abih bang ană tring ƀu liat pơpla ƀing ih mơ̆ng răp lăng tơlơi pơhing pơdah anai, kâo rŏ ruai kiăng thâo rĭm hrơi mông. Lĕ dơ̆ng lu mơta tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Lĕ dơ̆ng wơ̆t anih Campuchia. Lĕ lu anih mơ̆ng truh pơ Trung Quốc. Lĕ wơ̆t anih kơ Afghanistan. Lĕ lu anih pơkŏn dơ̆ng hăng tơlơi hil nač pơngă tơdruă. Anŭn mông anai kâo kơčưm rŏ ruai. Bơni kơ abih bang ta ih, mĕt wa ƀing ƀu liat, ƀing ih răp lăng lĕ mơ̆ng tơlơi rŏ ruai anai. Biă mă ñu, tơlơi anai kiăng kâo rŏ ruai mơguah anai laih. Mơ̆ng 5 mông, samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo mơnit mông ôh, yua dah abih bang bruă, yua dah lu mơta hơdră tơlơi tơnap tap hơdip ala anai, tơlơi kơƀah. Anŭn mông anai, hmâo mơ̆n tăm brơi, tăm abih tơlơi ngă bruă kơ ƀơi anih Trung Quốc ră anai. Yua anŭn lu ñu hmư̆, arăng kiăng pia anih, dua anih, dua anih. Amăng lŏn ala anai, thế giới, arăng pia anih công ty. Công ty čar Mi kiăng rút đuaĭ hĭ, mrô sa kiăng nao kơ čar, kơ anih Ấn Độ, Thái Bình Dương, kơ Ấn Độ dih. Lĕ sa kiăng kơtŭn dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn hơnai tui čar Mi hơnai ñu kiăng pia nao công ty, công ty ñu kiăng rút đuaĭ hĭ mơ̆ng anih lŏn čar Trung Quốc. Yua mơ̆, yua hơget lĕ, yua dah ñu ƀơi ƀuh anih ƀơi lŏn čar Trung Quốc ñu ƀu hmâo tơlơi kơjăp kơ ñu pô ôh. Hăng ƀing tơlơi sĭ mlĕ, lĕ dơ̆ng tơlơi yua dah lŏn čar Trung Quốc ñu hmâo tơlơi rŭng răng rĭm hrơi. Hăng tơlơi truh yua mơ̆ng thế giới anai lĕ. Các nước, các quốc gia hil nač kơ čar Trung Quốc, hlâo adơi ñu pơmĭn čar Trung Quốc anŭn ƀu dŏ kơjăp tơ ñu ôh. Yua anŭn ƀing đầu tư, ƀing ngă bruă nhà máy, ƀing djru, kiăng pơkơjăp hăng mơnuih pô djă bruă, lĕ đĭ pơyar hăng tơlơi sĭ mlĕ. Lĕ kiăng pia nao anih Campuchia, anih Việt Nam hăng Ấn Độ. Yua anŭn ñu kiăng nao ƀơi anih Việt Nam, yua dah hmâo ñu dŏ tui duah, ră anai Việt Nam ƀu dưi, ñu ƀu dưi mŭt anih Việt Nam, yua dah Việt Nam yua hơget lĕ, Việt Nam ñu hăng tơlơi sĭ mlĕ ñu ƀu hmâo pha ră ôh, tơlơi plŏm ƀlŏr, hăng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi dĭng dar. Lu anih hơnai tui anih lŏn čar Việt Nam, anih kơnơ̆ng ngă ñu iâu ia, mơñum. Pepsi, Coca-Cola. Hơnai kiăng rút mơ̆n mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, ƀu dưi dŏ ôh, yua dah anih anŭn arăng phrâo hmâo mă pô chủ thầu lĕ sĭ ƀơ̆ng hăng tơlơi ngăn công ty hơnai khoảng tŭm nghìn tỷ ñu sĭ ƀơ̆ng. Yua anŭn, yua dah arăng rút kinh nghiệm anai yơh, kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆n mơ̆ng anih anŭn, kiăng nao mŭt pơ anih kah Ấn Độ mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng thế giới hơnai arăng ƀuh anih Ấn Độ yơh, tơlơi an toàn. Lĕ dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ xây dựng nhà máy anai dih ñu hmâo, yua ƀing anŭn lĕ tơpul kah ñu yap mŭt kah đồng minh čar Mi. Sĭt anŭn. Abih bang bruă kơ tơlơi anai. Tui ră anai arăng dŏ lên án kơ Việt Nam, dŏ soh kơ tơlơi phiăn. Lĕ dơ̆ng dŏ ƀơ̆ng ngăn kơ ană plơi pla ƀơh. Yua anŭn, yua hiư̆m pă lĕ. Tui hăng tơlơi Phạm Bình Minh, lĕ dơ̆ng sơkơi Nguyễn Xuân Phúc, lĕ dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng, lĕ dơ̆ng wơ̆t hlâo rơnŭk hlâo dơ̆ng Nguyễn Tấn Dũng, ñu nao ƀuăn krơ̆ng abih bang bruă ñu ngă hiam. Lĕ dơ̆ng kiăng sĭ mlĕ mă tơkai tơngan hăng čar tač rơngiao. Yua hiư̆m pă kơ abih bang ră anai, arăng kiăng nao mŭt čar ñu kơ abih bang bruă ñu ƀu tui kơ tơlơi phiăn arăng. Yua anŭn. Mơ̆ng thế giới anai lŏn čar arăng khăp pap pơmă mơnuih lŏn čar Việt Nam. Yua dah hăng tơlơi tơnap tap. Mơ̆ng thế giới anai Việt Nam yơh, tơlơi tơnap tap, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi prăk mah, ƀu thâo đĭ ôh. Yua pă, mrô sa, yua anŭn abih bang bruă ană plơi pla, ƀu tui gưt kơ đảng, kơ pô khua kiă kriê. Yua anŭn ñu pơmĭn mơ̆n, yua mơ̆ng pă ană plơi pla ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn kơ ñu pô, yua anŭn tơlơi anŭn yua tơbiă kơ ñu pô. Hơnai ñu yap ană tring plơi pla lŏn čar Việt Nam hơnai lòng dân mất tin với Đảng. Yua hơget ñu lòng dân mất tin với Đảng? Tơlơi anai lĕ yua dah abih bang bruă kơ đảng ñu ngă soh sel ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Samơ̆ truh nao họp ƀơi quốc hội, ƀôdah amăng plơi, ƀôdah nêu lên trong quốc hội, trong nội bộ tơ ñu. Chen nói không nghe ñu lĕ. Việc dưới lĕ kơ dưới, việc trên, việc trên. Yua mă tơlơi anŭn yơh. Ñu ƀu thâo pơgop, ƀu thâo đĭ piar kơ ană plơi pla. Tơlơi hàng hóa arăng brơi, tăm brơi, tăm dih. Mơ̆ng čar Mi dih. Brơi. Sĭ máy móc chống virus, samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo công chức nhà nước. Laih dơ̆ng ƀing pô đuaĭ nao blơi mơnơ̆ng mơnuă anai sĭ gấp đôi kơ anŭn sĭ pă anih čar ha, sĭ ƀơi Hà Nội. Yua anŭn arăng hmâo mă ñu lĕ năm čô tơ ñu. Tơlơi sĭ máy móc anai. Samơ̆ máy móc mơ̆ng dih arăng brơi, ƀu hmâo sĭ arăng brơi free. Samơ̆ bia pơ ñu lĕ hiư̆m pă, brơi ƀing, čô ƀing pô đuaĭ lan, lĕ ƀing pô ñăn anŭn lĕ jing sĭ. Yă khăt kơ, sĭ kơ bệnh viện Hà Nội. Yua mơsĕ anŭn. Anŭn arăng ƀuh tơ anai, arăng lĕ, arăng lên án thông tin báo chí hă anai. Tar ƀar anih hmư̆ kơ tơlơi mơnuih lŏn čar Việt Nam pô djă bruă. Ƀing sĭ kơ anŭn tơlơi thiết bị máy móc kơ sa ai črao ƀu djơ̆ tui mơnuih pơkŏn lăm ăt tŭ mơ̆ng công chức nhà nước mơ̆n, tơ ñu tui sĭ. Tơdah ană plơi pla, ta ƀuh ƀu tui sĭ kơ ană ñu. Yua mơsĕ anŭn, met wa ayŏng adơi ƀôn lan, hơnai arăng tŭ đing, arăng tŭ pơñen, pih păng prăk hlâo arăng či mă prăk hăng lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn, prăk thu thuế anŭn tơlơi arăng ñu thu thuế anŭn kơ̆t ñu kiăng yua. Prăk thu thuế lĕ ñu yua lĕ prăk anŭn leh. Prăk anai yơh kơ̆t hmâo bruă kơmăn tưp. Leh tơ prăk anai yơh djru ƀing song ƀing tơlơi lu lŭt ƀing tơnap đói nghèo. Samơ̆ pih păng prăk anŭn thâo ƀuh, lu prăk mơ̆ng pơkŏn sel. Yua anŭn arăng thâo lên tiếng. Ană plơi pla ră anai, ană tap bối rối. Leh ană plơi pla hơnai mất lòng tin với Đảng, kơ tơlơi. Mơsĕ anŭn ta ƀuh ră anai rĭm čô kơ mơnuih, wơ̆t vùng sâu, wơ̆t vùng xa, wơ̆t vùng thành phố, wơ̆t ƀing ană plơi pla ñu pô. Ƀu tui gưt kơ Đảng ñu. Đảng dăng Đảng kơ ñu pô đôč tui gưt. Leh đối với người dân Việt Nam hơnai. Ƀu hmâo tui Đảng sa mơta tơ kơ. Yua dah pih păng ñu lĕ nói với Đảng là một nẻo. Yua tơlơi anai mất lòng tin người dân. Yua dah pih păng prăk ñu ngă mơ̆ng prăk anet truh prăk prŏng. Anai prăk anet ñu kăn tui ngă ñu hiư̆m pă ñu tui ngă prăk prŏng. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Pô djă akŏ ñu hơnai đa lu mơnuih lĕ. Tơdah rơ̆ng plih Nguyễn Phú Trọng, lĕ kơ thâo pô anai djă bruă hiam soh. Tơdah plih Nguyễn Xuân Phúc, ăt lĕ pô tih tơ̆ng djă bruă hiam. Ƀu djơ̆ ană tring ƀôn lan plơi pla pih păng. Nguyễn Xuân Phúc, plih Nguyễn Xuân Phúc, pô tih đĭ, pô tih rơgơi ka tih ka ni tơ mơ̆n kiăng hmâo tơlơi khăp ană plơi pla mơ̆n ñu mŭt ƀơi đih anŭn. Ăt tơ sa hrup đôč. Wơ̆t Nguyễn Phú Trọng, tlưh Nguyễn Phú Trọng pô tih đĭ ăt tơ sa hrup đôč. Yua hơget lĕ, khung ƀañ in ñu sa, sa khung ñu sa lĕ. Ñu ƀu thâo plih mơta. Ƀing ană plơi pla, ƀôn lan plơi pla ta, ih thâo anai, pih păng, pơhmutu sa boh khung ƀañ in. Arăng ngă ƀañ anŭn, khung anŭn. Ƀot lu ƀot mriah tơ ƀot mơtah, ƀot kơñĭ tŭ. Ih jek ƀơ̆ng khung, ăt tơ sa, hnŏng khung ñu đŭn anŭn ñu thâo plih. Arăng yap lĕ Đảng, Đảng Cộng sản mơsĕ anŭn ñu. Pô tih tŭ, plih, pô tih tŭ. Tŭ mơ̆ plih, samơ̆ pih păng, ih mŭt mơ̆ng Đảng khŏm tui tơlơi phiăn Đảng ñu. Ih ngă rơngiao, ih tui ngă rơngiao mơ̆n anŭn, tơ ih ngă rơngiao mơ̆n anŭn ñu mă krư̆ ih. Yua anŭn Đảng Cộng sản arăng ƀu tŭ ư mơ̆ng thế giới anai. Pih păng prăk wơ̆t kơ lŏn čar Việt Nam ră anai, hil nač pơmă kơ Đảng. Tơlơi rơwe anai kơ pih păng prăk yua kơ ƀuh lĕ kơ thâo. Lĕ wơ̆t pih păng tin kơ tơlơi pơhing mơ̆ mă. Yua hơget arăng ngăn trăn, arăng hmâo dram gơnam, arăng kiăng nao puih ƀơ̆ng kơ čar Việt Nam. Čar Việt Nam tơlơi rŏng răng, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi mơak ngĭn lĕ dơ̆ng lu mơta. Thun lĕ jơ̆t, mơ̆ng thế giới anai tơlơi sĭ mơnia čar Việt Nam. Samơ̆ ñu ƀu brơi cơ hội kơ ană plơi pla ôh. Kơnơ̆ng kơ ñu dŏ đảng độc, đảng độc quyền độc tài ñu anŭn. Ih thâo mơ̆ lăm sa čô mơnuih nước ngoài păt kơ lĕ du lịch, păt kơ lĕ thăm gia đình đôč. Tŭm ñu thu 50 triệu lăm một đầu người. 50 triệu Việt Nam. Một đầu người thuế ƀơi ñu yâo. Ñu anŭn, anŭn ñu anŭn. Kinh phí ñu anŭn. Tui anŭn. Ih lăng một năm, dŭm ñu thu prăk. Ñu yâo mơnuih nước ngoài. Khă dah người gốc Việt, người Mỹ đó mơ̆. Ăt đóng thuế sel. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ƀu đóng thuế. Kơ kông nao Việt Nam. Yua tơlơi anai kơ Đảng Cộng sản pih păng prăk arăng hil. Arăng ƀu kiăng ôh. Ñu mă prăk pă, ñu mă prăk, ñu mă prăk kiăng tơ hướng dẫn hră mơar ñu djru ƀing tơnap tap ñu lĕ samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo mơsĕ anŭn. Prăk anŭn lĕ ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng tơ ñu pô mơ̆n. Chia cắt tơ ñu mơ̆n. Leh lĕ jơlan kơ ană plơi pla mơsĕ mơ̆n. Čar dih, čar dih, djăp čar đầu tư prăk jơlan anŭn, samơ̆ abih bang bruă ñu mă prăk anŭn ñu ƀơ̆ng kơ ñu pô. Hă anai lŏn čar Việt Nam hă anai đom hơnưh, mơ̆ng thế giới anai. Ka ƀu troh tla ka ƀu. Yua anŭn ñu lĕ, anŭn ñu abih bang bruă ñu iâu nhập siêu. Nhập siêu kơ lĕ abih bang mơnơ̆ng mơnuă arăng đầu tư, ngă jơlan, ngă điện, lu anih pơkŏn arăng đầu tư pơ kơ lŏn čar Việt Nam. Đa arăng djru mơnuih, ƀing mơnuih ƀôn rin, arăng djru kiăng pơhrăm bruă, lĕ djru mơnuih ƀôn rin kiăng hmâo sang dŏ anai dih ƀu sa, ƀu sa abih bang bruă. Anŭn ih thâo mơ̆, tui ñu djru ngă pơ sang ƀôn rin. Ñu lĕ 134 anŭn. Sang arăng brơi ngă sang mô tô ñu 20 triệu, mơ̆ng anŭn ñu ngă 17 triệu. Còn 13 triệu ñu ƀơ̆ng kơ ñu. Ƀơi arăng ƀuh tơlơi anai, ƀuh keh kăl. Sang anŭn dŏ ôh hmâo ka tŭm blan anăp čah. Ană Jrai, ñit vùng sâu vùng xa, ñu iâu kơ kông cách mạng. Ñu ngă brơi. Samơ̆ ngă anŭn lĕ ngă anŭn ngă pơ anăn đôč, ngă ƀuh rup đôč. Samơ̆ ană plơi pla ƀu thâo tŭ. Sĕ anŭn ană tring plơi pla ƀôn lan kơ bơni abih bang tơ ih kơ ruă ruê. Hmâo mơnit mông ruă ruê dơ̆ng tơlơi ruê anŭn ƀu thâo abih ôh. Kơ tơlơi đảng cộng sản. Lu mơnuih arăng kiăng abih ƀơ̆ng, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu chấp nhận ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu ƀu thâo ngă hiam tơlơi anŭn arăng weh đuaĭ abih. Mă mơni pơanăp dơ̆ng arăng či kơtŭn đuaĭ abih, tŭm công ty anet công ty prŏng. Dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc. Đa arăng nao ƀut nao abih ƀơ̆ng nao čar Ấn Độ. Lĕ lu anih čar pơkŏn dơ̆ng. Mơ̆ng anai kâo pơčeh, bơni abih bang ih hơ̆k mơak, ñu arăng pral.